Liburan kan ini, dong. Iya emang. Gara-gara corona ini dong, gue jadi ora bisa kemana-mana. Congke bet emang. Nah, iya. Sekarang mau kemana-mana ribet. Lagi di lockdown. Emang lu mau ntar disuap? Buset. Web. Lah iya begitu namanya. Lu orang liburan emang? Dikata kalau kagak corona begini mah, gue udah kedupan. Lah, kedupan? Oh, yang di laut? Depan pintu. Ya. Elah. Lah gue kemarin ke ono, ke ujung genteng. Oh, ujung genteng yang di ono, yang di Sukabumi ono. Lah bukan, ujung genteng rumah gua. Orang bocor rumah gua. Wet, wet lu.